Бзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа! Амчыбжь иалагӡан ҳтәылаҿ имҩаԥысуаз, еиҳа зҿлымҳара змаз ажәабжьқәа ҳарзааҭгылоит еснагь еиԥш иахьагьы ҳдырраҭараҿы. Уахатәи ҳапрограммаҿы ихацыркуп атуристтә аамҭа, раԥхьатәи аԥсшьаҩцәа ҳтәылаҿы. Аԥсны атуризм иадҳәало азҵаарақәа рҭак ишәыдаагало аиҿцәажәарақәа. Ачымазара ԥхашьараӡам, акоронавирус аҽацәыхьчара аҭахуп, уи иазкуп ҳанҵамҭақәа руак. Ирацәоуп азҿлымҳара зышәҭаша ажәабжьқәа, шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы. Иҳаҩсыз амчыбжь азгьы жәабжь хаданы иаанхеит Аԥсни Урыстәылеи рҳәаа аартра. Ҳтәылаҿы ауааԥсыра акыр иззыԥшыз атуристтә сезон хацыркуп, аха уи иаанагом Аԥсныҟа иаауа аԥсшьаҩцәа рхыԥхьаӡара иаҳхысыз ашықәсқәа рырбагақәа ирыдкылан ҳахәаԥшуазар, макьаназы еиҳауп ҳәа. Ишдыру еиԥш, Урыстәылантәи Аԥсныҟа ԥсшьара аара згәы иҭакны измаз аӡәырҩы адунеи иалаҵәаз аҿк чымазара рыԥсҭазааратә хырхарҭақәа зегьы рҟны анырра ҟанаҵеит. Ахәҭакахьала ауааԥсыра рфинанстә ҭагылазаашьа ианыԥшит. Аха егьа ус иҟазаргьы, Амшын Еиқәа ҿықәан зыԥсшьара мшқәа мап рцәызымкуа атуристцәа хәыҷы-хәыҷла Аԥсныҟа амҩа иқәлеит. Арҭ амшқәа акырӡа ирыԥсахит ҳуааԥсыра реиҳараҩык ари аамҭа зегьы ирымаз агәалаҟазаара. Даҽа хақәиҭрак ирзаҩызахеит аҳәаа аартра. Уи аиҳагьы ргәы шьҭнахит традициала иааргоз асасдкылара иахьазыхынҳәыз. Арҭ амзақәа зегьы рзы иҭынчразҭгьы, уажәы Аԥсни Урыстәылеи рҳәаа аҟны асахьа шьаҭанкыла аҽаԥсахит. Аҳәаа иахыҵуа рымҩа шааигәамгьы игәамҵуам, аидареи амҩахареи ирыцу ауадаҩрақәа акгьы аанагом, дара рзы ихадоу аҳәаа ахьаатыз ауп. Мы очень ждали, мы буквально 1 числа просматривали все веб-камеры, и, в общем, наше представление, да, вот это место, мы его видели заранее, и мы очень ждали, когда наконец-то пойдут люди. И, в общем-то, всё сложилось, наш отдых всего лишь там перенёсся буквально на денёк-другой, поэтому вот это провидение, спасибо, так всё, мы надеемся, будет хорошо. Долго ждали. Родители мои тоже ждут, ну вот уже скоро приедут. Атуристцәа ахьынтәаауа ақалақьқәа еиуеиԥшым, ԥсшьара ҳәа рымҩа хоуп Гагра, Пицунда, Афон Ҿыц, Очамчыра уҳәа убас егьырҭ араионқәа рахьгьы. Дара аԥсшьарҭа ҭыԥқәа Гагреи Пицундеи Афони реиԥш екскурсиа ҳасабла ирҭаауеит аҭыԥ ԥшӡарақәа. Убас Риҵатәи ареликттә милаҭтә парк азыхиоуп асасцәа рыдкылара. Араҟа еснагь ауааԥсыра рхыԥхьаӡара рацәоуп. Аӡы иахықәан рфотосахьақәа ҭырхуеит. Иара убасгьы дара рзы еиҿкаауп ргәалаҟазаара ишьҭызхуа егьырҭ ахәмаррақәа. Иара убасгьы Аԥсныҟа иаауа атуристцәа зҭаауа ҭыԥқәоуп ҳа ҳҭнықалақь аҟны иҟоу аботаникатә баҳчеи Амаамын ааӡарҭеи. Ҳҳәынҭқарраҿы акарантин иадҳәалаз аԥкрақәа аларҵәара анрымаз аамҭазы Амаамын ааӡарҭа аусура аанкылан. Есышықәсала аҵарамза 1 инаркны аҭааҩцәа рзы иаартызгьы, сынтәа иара аусура акыр ихьшәаны иалагеит. Аботаникатә баҳча акәзар, уигьы убас. Аԥсни Урыстәылеи рҳәаа аатижьҭеи арахь имҩахыҵхьоу рхыԥхьаӡара маҷуп. Риҵа уа ишырацәоу убас Шәачантә ҽнак иааны ицоит. Ҽнак иааны Аҟәа шамахамзар ҳәа иаамбаӡацт. Избанзар, Шәачагьы уа адендропарк ауп, уа аботаникатә баҳча ауп. Ҽнак иааӡом. Ара Аҟәа зыԥсы зшьо роуп. Насгьы абри Пицунда анҭәлак, аԥсшьацәа анырацәахалак, нас екскурсиақәа ҟалоит. Макьана уахь ауаа маҷуп азыҳәа, арахьгьы даара имаҷуп. Ҳәарада, ҳтәылаҿы ирацәоуп аҳәаа нырцәынтәи иаауа асасцәа зыдзыԥхьало еицырдыруа аҭыԥ ԥшӡарақәа. Хымԥада, мчыбжьык иалагӡан арҭ аҭыԥқәа зегьы ҵҩа змам атуристцәа аҭаахьеит ҳазҳәом, аха иҟоуп агәыӷра ҳтәыла аԥшӡареи аҳауа зҩыдеи даҽакы иалазмырҩашьо асасцәа арахь имҩахыҵып ҳәа. Иахьатәи аамҭаз ҳтәылаҿы иҟоу аԥсшьарҭатә ҩнқәа рҟны заа аҭыԥынкылара шцо, убасгьы ахыхьчаратә усмҩаԥгатәқәа ишрықәныҟәо, Урыстәылатәи ахылаԥшратә хархәара ишьақәнаргылаз адҵақәа шынагӡо ртәы дазааҭгылеит Аԥсны акурортқәа рминистр ихаҭыԥуаҩ Даҭо Қаџьаиа. Маҷк ауп иҵуа Аԥсни Урыстәылеи рҳәаа аартуижьҭеи, уи аамҭа иалагӡаны аԥсшьацәа рхыԥхьаӡара Аԥсныҟа иҭало иабанӡанеиуеи, ишԥаҟоу аҭагылазаашьа иааидкыланы? Ишыжәдыруа еиԥш, Аԥсны Урыстәылатәи ҳҳәаа аатижьҭеи амш роуп иҵуа. Актәи амш азы аҳәаа иахысит 8200 уаа. Аҩбатәи амш азы аҳәаа иахысит 21 000 уаа. Иахьатәи амш ала урҭ рхыԥхьаӡара 200 000 рҟынӡа инаӡоит. Аха уи иаанагаӡом абарҭ зегьы аԥсшьаҩцәа роуп ҳәа. Уи уахьгьы иахыҵызгьы, арахьгьы иахыҵызгьы роуп. Абри ацифрақәа анаҳҳәо, Убриоуп иаанаго, уахьгьы иахыҵыз ҳара ҳуаа, арахьгьы иахыҵыз ауп. Иҟоуп аброньқәа, иҟоуп рхыԥхьаӡара маҷымкәа аара иаҿу ауаа, аԥсшьарҭа ҩнқәа иҩналоит. Ишыжәдыруа еиԥш, Ҭырқәтәыла аҳәынҭқаррагьы аатит ҳаиара имадара. Убри аганахьала отменақәагьы ыҟоуп, аха иҟоуп аброньқәагьы даара ирацәаны. Урыстәыла аҳәаақәа ззаанартыз аҳәынҭқаррақәа маҷуп. Уи ҳара ҳтуризм хәыҷык иамыцхрааӡои? Ишыжәдыруа еиԥш, Урыстәыла аҳәынҭқарра ачымазара ковид-19 ахҟьаны аҳәынҭқаррақәа зегьы рзы рҳәаақәа дыркит. Ус иҟан абыржәы ааскьанӡа. Ишаҳдыруа еиԥш, ани санитартә епидемиологиатә аҭагылазаашьа аҽаԥсахуа иалагеит, еиӷьхо иалагеит. Убри аҟынтә Урыстәыла аҳәынҭқарра аус адыруло иалагеит аҳәаақәа аартра азыҳәан. Аԥхьа, зегь раԥхьа иаадыртит аҳаира имадара Ҭырқәтәыла аҳәынҭқарразы, Танзаниа аҳәынҭқарразы, нас иара убас Великобританиа аҳәынҭқарразы. Уи анаҩс, Урыстәыла апремиер Мишустин иҟаиҵаз адҵала, уи азҵаара збахит ҳара ҳзыҳәангьы, ҳҳәаа аатит. Убри азын ҳара Урыстәыла апремиер Мишустин зегьы иҭабуп ҳәа иаҳҳәоит. Хымԥада уи ҳара ҳзын ицхыраароуп, избан акәзар, атуризм иадҳәало даара ирацәоуп. Ҳара есышықәса ҳазыԥшуп, абри аԥхынра анбааиуеи, атуризм асезон анбаатуеи, аԥсшьаҩцәа анбаауеи ҳәа. Избанзар, ауаа ироуеит алшара аԥара рҳара. Аԥара андырҳалак, рхы иахәоит, егьи сезонынӡа рхы зланыҟәырго амч роуеит. Урыстәыла ахылаԥшра ахархәара Аԥсны ианыҟаз, аԥсшьарҭа ҩнқәа рзыҳәан иҟанаҵеит адҵа изықәныҟәаша, убырҭ иқәныҟәома дара асасааирҭақәа? Аԥсшьаратә ҩнқәа ртәы ҳҳәозар, ишыжәдыруа еиԥш, абыржәы ааскьа Урыстәылантәи иааны иҟан аделегациа Роспотребнадзор аҟынтәи. Аинспекциа аҟаҵаразы ҳара ҳобиектқәа шазыхиоу ауаа рыдкылара. Ҳара ҳаҭааит Гагра ақалақь, ҳара ҳаҭааит Пицунда, Гәдоуҭа, Афон, нас иара убас Аҟәа ақалақь. Даара иџьшьаны ирыман, абас ҳақәгәыӷӡомызт, рҳәеит, Аԥсны аԥсшьаратә ҩнқәа абас иазыхиоуп ауаа рыдкылара ҳәа, даара ахәшьара бзиа арҭеит. Ирыду арекомендациақәа зегьы иацныҟәоит, макьана ҳара дара рахь азҵаара ҳамаӡам. Шәара шәусураҿы мрагыларахьтәи аган, хымԥада, атуризм аганахьала аҿиара акыр шәгәы иҭоума аԥхьаҟа, иҵегьы нас апланқәас акыр шәымоума аус? Очамчыра араион, Тҟәарчал араион атуризм аганахь апланқәа ҳамоуп, хымԥада, аха уа иадҳәалоу азҵаарақәа маҷӡам, уи асервис, уи нас ашәарҭадырра аситуациа шыҟоу, убри зегьы хымԥада уахьтәи аган аус адаҳулоит. Избан акәзар, уа даара имаҷымкәа аҭыԥ бзиақәа ыҟоуп узхәаԥшыша, насгьы иара убас иаҳдыруа аисточникқәа, уи аԥсшьаҩцәа даара бзиа ирбоит уахь аныҟәара. Нас уи ахаангьы ус акәын ишыҟаз, аԥхьа аԥсшьаҩцәа аауа ианалагалак, Цандрыԥшь инеиуа, нас Гагра, Пицунда, Гәдоуҭа, Афон, нас Аҟәа, абас хԥаҟа шықәса, ԥшьышықәса раҟара абас избоит сара абри Очамчыра араион атуризм аганахьала уахьгьы даара ицо рацәахо иалагеит, аисточникқәа рахь, Аиотаԥа аҳаԥахьы, нас иара убас Илыр, нас Тҟәарчал, абри радоновый источник ҳәа зырҳәо даара имаҷымкәа уахь иныҟәоит, уа иаартын аводопадқәа, ишаҳдыруа еиԥш, иргәаԥхоит, иныҟәо иалагеит, иаҳа-иаҳа уахь иацло иалагеит ауаа, убри аганахьала убра игәарҭоит, иргәаԥхоит. Иаҳҳәап, уаанӡа иҟан мшктәи аекскурсиақәа, урҭ рҩызцәа ирылагахьоума? Хымԥада, аекскурсиақәа дәықәла иалагеит, иаҳа-иаҳа есымша иацлоит. Абри ачымазара ковид-19 иазкны иҟан апҟақәа. Аха иахьа хәыҷык аҽаԥсахуа иалагеит асанитартә-епидемиологиатә ситуациа. Убри аганахьала иаҳа-иаҳа иаатуа, иаҳҳәап, Афон ҿыцтәи ауахәама ауаа рыдыркылон мчыбжьык ахь 4-нтә асааҭ 5-нӡа. Иахьа ауаа рыдыркылоит есымша асааҭ 7-нӡа. Шәахьа ламҵаӡакәа, избанзар убра асанитартә-епидемиологиа аганахьала аус адырулоит. Адунеи аҿы даара абри ҳара иаҳхамышҭыроуп. Даара имаҷӡам еицәамкәа иахьыԥшӡоу аҭыԥқәа, нас иара аԥара аганахьала иаҳа иахьымариоугьы ыҟоуп. Аԥсшьаҩы ианалихуа дахьцо, даара ирацәоуп аҭыԥқәа бзиақәа дахьцаша. Убри аҟынтә Аԥсны данаауа иҟазароуп аҭынчра, иҟазароуп асервис. Атурист даараӡа ибзиан ҳизныҟәароуп, абрахь аара иҭаххо, даҽаџьара ацара иҭахымхо. Даара убри аганахьала аус ҳуроуп, ауаа зегьы еилыркаароуп атурист ҳашизныҟәаша ҳәа. Убри аҟынтә, убри аганахьала даара аус ҳуроуп. Иахьа ԥшӡа Анцәа имчала аҭагылазаашьа аҽаԥсахуа иалагеит. Хымԥада убыс ицалароуп. Уи аԥхын атәы мацароуп иаҳҳәо, аха аӡынтәи Аԥсны даараӡа иԥшӡоуп. Ибзианы ҳазнеир, аӡынрагьы иаҳа имаҷымкәа иаалар алшоит ауаа Аԥсныҟа аԥсшьаразы. Иҟауҵаша даара ирацәоуп аӡынра ауаа рыдкылара азыҳәан, аха сара сгәы иаанагоит убыс абри горнолыжный курорт ҳзырҳәо, абри ҳзыҟаҵар, абри даара иаанаго рацәоуп аӡын ԥсшьаразы ауаа. Абри, нас, аганахьала ҳаргьы планқәак ҳамоуп, ԥшӡала убри ҳзыҟаҵар, даара иманшәалахоит. Аҭагылазаашьа схы иархәаны, ажәлар ахь схы нарханы исҳәарц исҭаху убри ауп. Иахьа ҳазҭагылоу аамҭа даара имариаӡам. Аӡәк еиԥш ҳаидгылароуп, ҳаицхыраароуп. Дасу ҳнапы злаку аус даараӡа ибзиан ҳазныҟәароуп. Аԥсуа жәлар ирзеиӷьасшьоит агәабзиара, аҭынчра, аманшәалара. Ҳтәылаҿы атуристтә сезон аартуп. Хымԥада, аҳәаа иахысны Аԥсныҟа иаауа рхыԥхьаӡара еизҳауеит. Убасгьы рхыԥхьаӡара иацлоит ковид-19 зыдбало ауааԥсырагьы. Аоперативтә штаб нанҳәамза 8 рзы иҟанаҵаз адыррақәа рыла акоронавирустә инфекциа рыдбалоуп 14-ҩык. Урҭ рахьынтә аӡә дыԥсшьаҩуп. Иахьатәи аамҭазы иара ахәышәтәра дахысуеит Урыстәылатәи ахәышәтәырҭаҿы. Ари аҩыза адыррақәа иҳарҳәоит акоронавирус чымазара ашәарҭара шыҟоу. Уи иаанагоит аҽыхьчара шаҭаху, ишықәныҟәатәу асанитартә-епидемиологиатә згәаҭарақәа. Ишәыхьчала шәреиҷаҳала шәааигәа иҟоу ауаа. Иазгәаҭатәуп ҳтәылаҿы ари ачымазара зцәа иалоу иаартны уи алацәажәара шырцәуадаҩу. Аӡәы идырыр шырҭахым, аха ачымазара ԥхашьараӡам. Мызқәак раԥхьа адунеи зегь зымҽхазкыз аҿкы чымазара иахҟьаны ҳтәылаҿы иалагалан аԥкрақәа. Уи аамҭазы Аԥсни Урыстәылеи рҳәаа иахыҵуаз еиҳараӡак аҳәаанырцә иҟаз ҳтәылауаа ракәын. Убри аан Урыстәылатәи аҵараиурҭақәа рҟны аҵара зҵоз астудентцәа аҳәаа ишаахыслак ишиашаз асасааирҭа аиҭарахь хыԥхьагарҭак аҳасабала ҩымчыбжь инарзынаԥшуа ирхыргартә еиԥш аҭагылазаашьа рзаԥҵан. Араҟа дара амедицинатә гәаҭарақәа ирыхрыжьуан, анаҩс ачымазара здырбалоз Гәдоуҭатәи ахәышәтәырҭахь ддәықәырҵон. Аҭаацәа рыхшара рбара шырҭахызгьы, ачымазара иацу ашәарҭара еилкааны аҭагылазаашьа иазнеит. Усҟан иааз астудентцәа дрылан ажурналист Анна Гәниаԥҳа лыҷкәын Салман. Иара Москватәи иреиҳау арратә университет аҿы аҵара иҵоит. Урыстәыла акарантин аналаргала ҩымыз аказармаҿы дыҟан, ашьҭахь аиҳабыра изларыӡбаз ала аԥсуа курсантцәа Аԥсныҟа идәықәҵан. Дара зегьы аҳәаа ианахыс рҭаацәеи дареи еибамбакәа асасааирҭахь ишьҭын. Ан лажәақәа рыла, усҟан лыҷкәын ачымазара иацыз асимптомқәа акагьы ихы иадибаломызт. Уи ашьҭахь аҳәаа иахысыз астудентцәа дрылан аҩбатәи лыҷкәынгьы, асасааирҭаҿы уадак еицыҩнарҵеит. Ҩымш рышьҭахь амедицинатә гәаҭарақәа ирыхрыжьит. Атест алҵшәақәа рыла Салман ачымазара идбалан, иашьа ачымазара имаӡам ҳәа аанарԥшит. Салман Гәдоуҭатәи ахәышәтәырҭахь диаган. Анна илаҳаз ажәабжь лгәы лнархьит, аха лҽырӷәӷәаны, лхы лнапахьы иааганы, лыҷкәын дахьыҟаз иааигәа-сигәа иҟаз ҭелла лыҽрымалдеит. Абри асоциалтә даҟьаҿгьы ианысҵеит, ҳҭынхацәагьы сырзасит, иара уа иҭар иҟазгьы сырзасит аҷкәынцәа. Урҭ нас аҿарацәа џьара акы еимырдон, уа сашьеиԥацәагьы ыҟан, абри Салмани шәареи афатә еимыжәдама, шәнапқәа еимыжәдозма, шәеицәажәозма, шәхы шәахәаԥш, иара уа Москва иҩызцәа дрыцызма, урҭгьы адырра зегьы ирысҭеит, абри иара иҟынтәи даҽаӡә иахь имиасырц азыҳәан. Анна Гәниаԥҳа лажәақәа рыла, ачымазара алацәажәара ԥхашьара аҵам, уаламцәажәар еиҳагьы амҽхак арҭбаар алшоит. иуздырбалаз, иаахтны иҳәар, абас, абас исыхьит сара, абааԥсы, шәҽышәыхьча ҳәа егьырҭ иреиҳәар, уи иашоуп. Ирыламҵәартә еиԥш, ачымазцәа рхыԥхьаӡара рацәамхартә еиԥш, иаҳа иҟаҳҵоит ҳәа сгәы иаанагоит. Иазгәаҭатәуп ҳауааԥсыра рыбжьара ковид-19 зыдбалаз, шамахамзар зегьы аӡәгьы изымдырырц, зегьы рзы имаӡазарц шырҭаххо. Аха убри аан иҟоуп шьоукы ари ачымазара иахылҿиаауа, иахҟьаԥҟьо, ибзианы еилызкаауа. Дара рхатә ҿырԥштәы иазааҭгылоит, уи ала ауаа ргәы рҽанырҵоит, заа иреилдыркаауеит ари ачымазара иахылҿиаарц алшо. Инга Ԥипиаԥҳа, Марина Аҩӡыԥҳа ковид-19 шрыхьыз атәы зҳәо аинформациа иацәыԥхамшьакәа рхатә социалтә даҟьақәа Facebook, Instagram аҿы иркьыԥхьит. Уи ала дара рааигәа-сигәа иҟаз ауаа рхы гәарҭартә, иацклаԥшыртә аҳәара ҟарҵон. Аҳақьымцәа излазгәарҭо ала, ковид-19 зыхьыз абжеиҳаран ишоурахалоит, ихәда ихьуеит, афатә агьама ицәыӡуеит, насгьы ианахәҭоу ахәышәтәра даламгар, аҳауа изымхо дҟалоит. Ҳтәылаҿы уажәтәи аамҭазы ари ачымазара аҿкы зыхьуа рхыԥхьаӡара есааира иазҳауеит. Уи аҟнытә ирацәаҩуп аҳақьымцәа ирыдҵаалогьы. Ҳазҭагылоу аамҭазы ковид иацәшәо ауаа рацәоуп, убри аҟынтә иҳадҵаалақәогьы ачымазцәа рхыԥхьаӡара дууп. Ауаҩы аковид ухьуеит ҳәа аниоуҳәалак, даара игәы инархьуеит, дацәшәоит. Уи адагьы аӡәы еиликаар иҭахӡам, абжеиҳан иацәыԥхашьоит. Уи ачымазара уацәыԥхашьартә еиԥш иааӡам, избанзар ачымазара анаауа уаҩы изҵаауам. Аԥсуаа ражәа иалоуп, азҩа зӡаз иан дагеит ҳәа. Убри аҟнытә издыруада, иаартны ачымазара ҳалацәажәо ҳалагар, еиҳа аҿагылара аиур, уи ала иара шьҭахьҟа ихьаҵып ҳәа. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Ҭемыр Гәыгәыхьиа, ҷыдала алкаақәа рзы. Ԥхынгәымза 21 инаркны нанҳәамза 7-нӡа Аҟәа имҩаԥысуан ҳтәыла аминистррақәеи аусбарҭақәеи злахәыз ашьапылампыл азы абзиабаҩцәа рыбжьара атурнир. Ари аҩыза аицлабрақәа мҩаԥган раԥхьаӡа акәны Аԥсны аҿареи аспорти русқәа рзы аилак аиҿкаарала. Атурнир иалахәын 23 команда. Афинал аҿы еиқәшәеит Аԥсны атәылахьчареи аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрреи ркомандақәа. Амҩаԥысшьеи алыҵшәеи Аслан Џьапуа ианҵамҭаҟны. Аиԥылараҿы ҳакомандақәа иаадырԥшит азыҟаҵара бзиа. Иазгәаҭатәуп атәылахьчара ҳаминистрра ҳакомандаҿы ихәмаруаз ашьапылампыласыҩцәа атурнир аҿы зегь реиҳа ишқәыԥшцәаз, аха уигьы иаанамкылеит афинал аҟынӡа анеира. Аиндаҭлара иахәаԥшырц иааит еиуеиԥшым аусбарҭақәеи аилакқәеи рхаҭарнакцәа, иара убас хыԥхьаӡара рацәала ахәаԥшцәа. Урҭ изыдгылаз акомандақәа ргәы шьҭырхуан, иубарын адаул иасуазгьы, зынӡа ашьапылампыл иазааигәамыз ауаагьы ацәқәырԥа иаманы ицон. Афиналтә хәмарра иацын ҳаинтерес дуи ацәаныррақәеи. Аиԥылараҿы иуадаҩын еиҳа иӷәӷәаз акоманда алкаара. Аҩ-командакгьы ари атурнир азҿлымҳара ду аҭаны иазнеит аԥхьахә агаразы. Ирацәан ишәарҭаз аҭагылазаашьақәа. Аиндаҭлара актәи азбжа алыҵшәа 0:0 ҳәа еиҭахарыла ихыркәшан, аха аҩбатәи атаим аҿы еиҳа аԥыжәара рыман аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ҳакоманда. Урҭ атәылахьчара ҳаминистрра рымбахь аиԥылара аҩбатәи азбжазы ҩ-мпылк ҭадыршәуеит, абри ала 2:0 ҳәа аиааира ргоит. Иахьа аилакқәа рыбжьара имҩаԥысуаз ашьапылампыласра даара иӷәӷәан ҳәа са сгәы иаанагоит, акомандақәа зегьы ҵас рҽазыҟаҵаны иҟан. Иааины иахьа иҳадгылаз абра рнапқәа еинырҟьақәоз зегьы, зегьы иҭабуп ҳәа расҳәоит. Акоманда даара ибзианы рҽазыҟаҵаны иҟан. Ицәгьан, аха аиааира ҳгеит 2:0 ҳәа. Ари аҩыза атурнир ҳаиҿкааҩцәа ражәақәа рыла зегьы гәаҳәарыла ирыдыркылеит. Аԥсны аҿареи аспорти русқәа рзы ҳаилак ахада Џьамал Гәбаз алахәылацәа зегьы ҭабуп ҳәа реиҳәеит. Уажәшьҭарнахыс ас еиԥш аиндаҭларақәа есышықәса амҩаԥгара хацыркуп. Ихаиркәшаз аицлабрақәа убри иаҳзаанагеит абри изы алҵшәа бзиақәа, нас ашьапылампыласра ахәыҷқәа зегьы, дхәыҷума, дуума, зегьы бзиа изымбо ҳәа аӡәгьы дыҟаӡам Аԥсны иқәынхо. Убри антәи абри ишьҭаҵатәӡам, абри есышықәса имҩаԥаҳгалар сҭахуп, избанзар аинтерес аҵоуп, ауаа еизнагеит, ауаа рыԥсы днаршьеит. Атурнир цонаҵы иҟаҵаз азеиԥш еихшьаалақәа рыла ахԥатәи аҭыԥ ааннакылеит Гәылрыԥшьтәи администрациа акоманда, аҩбатәи аҭыԥ иаԥсахеит Аԥсны атәылахьчара аминистрра. Атурнир аҿы аиааира ргоит, ахраҿагьы иаԥсахоит аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра. Председатель госспортспорта Губаз Джамал Резаевич. Иара Иара убас атурнир иреиӷьыз ахьчаҩ ҳәа далкаан Дадын Чачхалиа, зегь реиҳа ампылқәа ҭазыршәыз Шабаҭ Адлеиба, иреиӷьу ажәылаҩ Инал Кәарҷиа, иреиӷьу амбахьчаҩ Ҭемыр Ԥачлиа, ахьчаҩбжа Инал Ҵәыџьба, иреиӷьу ахәмарҩ ҳәа далкаан Иури Чекиров. Абарҭ зегьы иранашьан аҳаҭыртә шәҟәқәеи амедалқәеи ахраҿақәеи. Аслан Џьопуа, Михаил Братухин, ҷыдала алкаақәа рзы. Нанҳәа мза 9 рзы адунеи аиаша қьырсианхаҵаҩцәа иазгәарҭоит ацқьа ааӡаб ду Пантелеймон игәалашәара амш. Есышықәса хыԥхьаӡара рацәала ҳтәыла ақьырсиан динхаҵаҩцәа Афон ҿыц иҟоу ацқьа ааӡаб Пантелеймон иныха иаҭаауеит. Ҳҭыхратә гәыԥ иаздырхиеит анҵамҭа. Нанҳәа 9 рзы аиаша қьырсианхаҵаҩцәа дыргәаладыршәоит ацқьа ааӡаб ду Пантелеймон. Ари амш аҽны ҳтәыла ауахәамақәа зегьы рҿы имҩаԥыргоит аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа. Иара ихьӡ зху Афон ҿыцтәи аныхарҭаҿы асааҭ 10 рзы иалагеит аныҳәара. Акадр аҿы ижәбоит Пантелеймон иныха бааш. Есышықәса иазгәарҭо аныҳәамш имаҷымкәа ауаа днаԥхьалоит, аха сынтәа уи амч иаҵагьы аиаша қьырсианхаҵаҩцәа рзы даҽа аамҭанык еиԥшымкәа идууп. Занааҭла иҳақьымыз ацқьа ааӡаб ду Пантелеймон ақьырсианра анидикыла анаҩсангьы ауаа ихәышәтәуан, иара убри алагьы ҳаамҭазы акырӡа ачымазара бааԥсқәа рҿаԥхьа амедицина анымчыдоу ауаа ацқьа ааӡаб ду имҵаныҳәоит, агәабзиара риҭарц. Иара убри азы акәзаргьы ҟалап иахьатәи амш азы ауахәама иаҭааз адинхаҵаҩцәа рхыԥхьаӡара зырацәаз. Аԥсны иԥшьоу амитрополиа ахантәаҩы аб Дараҭ имҩаԥигаз аныҳәараҿы аԥыжәара ауан аԥсуа бызшәа. Аԥсуа бызшәадагьы иахьатәи аныҳәара мҩаԥысуан аурыси абырзен бызшәақәеи рыла. Иҳәатәуп аныҳәамш ишалахәыз имаҷымкәа аԥсшьаҩцәагьы. Ацқьа ааӡаб ду Пантелеймон диит ахԥатәи ашәышықәсазы ақалақь Никомедиа, амалуаа рҭаацәараҿы. Дшыхәыҷыз иҭаацәа ашкол ахь дрышьҭит, аҵара бзиангьы дырҵеит аҳақьым изанааҭ ала. Ауаагьы рыхәышәтәра далагеит. Пантелеймон даныхәыҷыз ақьырсианра агәыбылра раԥхьаӡа изыркыз иан лоуп, аха лара заа диԥхеит, иаб иакәзар ақьырсианра азхеиҵаӡомызт. Иара анцәа ихаҵара далагеит аԥсшьаҩы Ермолаи иареи реибадырра анаҩсан. Аҵыхәтәаны ацқьа Пантелеймон акырӡа дыргәаҟны дыршьит. 19-тәи шәышықәсазы амонахцәа Афон ашьха, Афон ҳәа изышьҭоу иахьатәи Елада ареспублика аҟны иҟоу, убрантәи иааны ианыҟарҵоз дара ахьынтәааз, уаантәи амонахцәа рныҳәарҭа ацқьа Пантелеймон ихьӡ ахын. Аха ара иахьааиз аҭыԥ залырхыз убри ауп, ацқьа Симон Каинт, иара ақьырсиа ицҳаражәҳәаҩ, ара анышә дамадан, ажәытә ныҳәарҭа гылан. Ихьӡ ахырҵеит Симон Кананит, избанзар иаҳа деиҳауп. Анаҩсан ари иахьынтәаазгьы ихьӡ рхамышҭра азыҳәаны ихаданы идыргылаз аныҳәарҭа ду, уажә шәареи сареи ҳахьыҟоу ара 3000-ҩык ауаа акуеит, абри иара ихьӡ ахырҵеит. Убри аҟнытә Симон Кананит ианаҩсан, ари аныҳәарҭа азыҳәан ихадоу ныҳәаны иԥхьаӡоуп иахьатәи амш. Ацқьа ааӡаб ду Пантелеймон даныршь ирацәаҩны ауааԥсыра анцәа дазхарҵеит, ақьырсианрагьы рыдыркылеит. Иагьмаҷым иџьашьахәу ахҭысқәа, аԥсра абла ихыԥшыло ачымазаҩцәа ацқьа Пантелеймон ианимҵаныҳәалак ашьҭахь аԥсҭазаара ианазыхынҳәуаз. Иахьа ақьырсиан динхаҵаҩцәа рзы ари ныҳәа дууп. Сара акыр шықәса ҵуеит ари ауахәамаҿы аныҳәарҭахь сныҟәоижьҭеи. Ауаҩытәыҩса иԥсҭазаараҿы иҟамызт аамҭакы агәабзиара аныха дамаз. Иахьатәи ҳазҭагылоу аамҭазы адунеи зегьы инахыҵ аҿкы чымазара, ари азҵаара даара зымҽхак ҭбаау, даара акрызҵазкуа, зҿлымҳара змоу зҵаароуп. Иахьатәи амш лаша ирыдысныҳәалоит зегьы ари аныҳәа лаша. Ирзеиӷьасшьоит гәыкала агәабзиара, абзиара хәыцра, аҳалалра, ақьиара. Афон сынхоит сара, схәыҷқәа сара ҳаҭаауеит. Ари даара иныҳәа дууп Аԥсны рзыҳәа, Аԥсны даҳхылаԥшны, абзиара ҟало, аилибакаара пату иқәҵны ҳныҟәо, абарҭ ҳаҳәшьацәа абра ԥсышәала имҩаԥырго абри аныҳәа ду даара гәызҳара ду амоуп, аҿар рзыҳәа, зегьы ҳзыҳәа ҳаигәырӷьоит, шәышықәса еиԥхамзаат абри еиԥш иҟоу еиҿкааны аныҳәақәа мҩаԥызго, иҭабуп, абзиа шәықәзаап. Ирыдысныҳәалар сҭахуп ақьырсианцәа зегьы иахьа аныҳәа лаша амш. Гәырӷьара амшуп, насгьы, излаҳдыруа ала, Пантелеймон дхәышәтәыҩын, иахьатәи аамҭа ҳазҭагылоу ала, иара ҳиҳәалар, ҳаибозар акәхап. Ацқьа ааӡаб ду Пантелеймон игәалашәаратә мшы иадҳәалоу аныҳәаратә маҵзура хыркәшан аџьартә ныҟәарала, амра шкацеиуазгьы адинхаҵаҩцәа аҵыхәтәанынӡа рҽаладырхәит аныҳәатә усмҩаԥгатә. Иҳақәиҭу ҳарыцҳашьа, иҳақәиҭу ҳарыцҳашьа, иҳақәиҭу ҳарыцҳашьа. Аԥсны иԥшьоу амитрополиа ахантәаҩы аб Дараҭ иазгәеиҭеит, иахьатәи амш адунеи ақьырсианхаҵаҩцәа рзы еиԥш аԥсуаа ҳзгьы даара акыр шаҵанакуа. Ҳара ара нас иара иныхачаԥа жәбоит, ари жәытәтәи аныхачаԥоуп, уа иԥсыбаҩ хәыҷыкгьы аларсны иҟаҵоуп. Уи сынтәа нас иааҳамгаӡеит, иҳамоуп хазы иҵәахны, абри аныхачаԥа аҟны ҳамҭас ауаа иаазгаз, иара дзыцхрааз ҳа ҳҟны, уи ҽаџьара акәӡам, ҳа ҳҟны. Ус ҳгәы иаанагоит, абра унеины цәашьык набылны, угәҭыха ныҳәаны уцеит ҳәа, уи ныҳәараӡам. Аныҳәара, ацхыраара уҭахызар, Анцәа ду иҿаԥхьа иара уҿахәы иҳәар уҭахызар ацқьа Пантелеимон, уи иаанаго уи, уаргьы хәыҷык аџьабаа убароуп. Аџьабаа зысҳәо шәара ижәбоит, иахьа нас аныҳәара ҩ-сааҭк инареиҳаны ицон. Абри ишақәнаго уҽалагӡаны, аныҳәаԥхьыӡ ирҳәо еилкааны, угәаҵаҟынӡа инеины, нас уԥсҭазаарагьы ианыԥшуа. Аныҳәатә маҵзура анхыркәшаха ашьҭахь ауааԥсыра аҭааҩцәа иааргаз ачашә агьама рбеит. Анцәа имҵаныҳәара анхыркәшаха ашьҭахьгьы ақьырсиан динхаҵаҩцәеи иара убас атуристцәеи ацқьа ааӡа Пантелеимон иныха иаҭаауан, ацәашьқәа адыркуан, имҵаныҳәон, иашьапкуан, рыуа рҭахы ргәы бзиазарц, ацәгьара иацәеихьчарц азы. Еиҳаракгьы ас еиԥш иҟоу агәазыҳәарақәа рымч дуун апандемиа аамҭазы. Дениза Гергиаԥҳа, Ҭамаз Чқәан, ҷыдала алкаақәа рзы. Абас иҟан амчыбжьаз иалаҳкааз ажәабжьқәа, урҭ зегьы ҳарзааҭгылан ишәзеиҭаҳҳәеит. Иааиуа амчыбжь иаҳзаанаго ажәабжьқәа аамҭа иаҳнарбоит. Абзиараз, иааиуа амҽышанӡа.